Croeso chi yma. A ni'n cychwyn ar drydydd wythnos cyfnod yr Advent. A'r wythnos hon, da ni'n troi at thema newydd eto. Da ni wedi edrych ar obaith yr wythnos gyntaf, ac wedyn yr wythnos dwytha'n sôn am baratoi. Yn draddodiadol, y thema ar gyfer y drydydd wythnos hon ydy llawenydd. Ac yn sicr mae'n carolau ni yn sôn am hynny dydyn nhw. Da ni'n cael yn hannog i lawenhau o deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddu. A mae hyd yn oed y byd seclar sydd ddim yn rhoi sylw i'r enedigaeth mewn gwirionedd eto yn gweld yr adeg yma fel adeg i ni gael llawenhau yng nghanol tywyllwch y gaeaf. Ni gael troi oddi wrth yn gofalon a gorfoleddu neu llawenhau. Mae hon yn thema amlwg iawn yn hanes genedigaeth y gwaredwr. Mae Elizabeth a Mair yn llawenhau gyda'i gilydd wrth i'r ddwy gyfarfod. Y ddwy yn feichiog yn aill yn ei chweched mis yn disgwyl Ioan Fedyddiwr, a'r llall yn cario gwaredwr y byd. Ac yn dechrau ei chan trwy ddeud, yma fe enaid yn mawrygu'r arglwydd a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Yna mi gewch chi'r angylion yn deud wrth y bugeiliad fod ganddyn nhw newyddion da o lawenydd mawr. Roedd bugeiliad wedyn yn mynd i Fethlem a'r doethion a syryddion chwythau yn llawenhau wrth weld y seren oedd yn mynd o'i blaen nhw. Ac wrth edrych ar y cyfryngau, mae pob ymgais yn cael ei wneud y dyddiau hyn i'n diddanu ni a pheri i bobl lawenhau. Yn wir, mae hi bron yn swnio fel se hi'n ddyletswydd i fod yn hapus yn ystod y cyfnod hwn a peidio dilyn hen Scrooge i ddeud ba, humbug. Ond fedrwch chi ddim just bod yn llawen yn adwch. Fedrwch chi'n troi hapusrwydd ymlaen fel troi switch ar y teledu. I rai, mae'r cyfnod hwn yn gallu bod yn ddigon tywyll ac anodd. A rhai yn unig. Efallai'r nadolig hwn yn arbennig o unig am iddyn nhw golli un anwyl fydde bob amser yn rhannu'r wyl efo nhw. Yna mi gewch chi'r rhieni hynny sydd wedi bod dan bwysau i gael anrhegion i'w plant a weithio'n methu fforddio nhw. Mae'r digartref yn siŵr o gael yr adeg hon o'r flwyddyn yn arbennig o anodd. Oherwydd bob man maen nhw'n edrych, maen nhw'n mynd i weld lluniau o gartrefi clud, pobl yn eistedd i lawr o flaen rhyw dan mawr agored, neu o amgylch bwrdd yn llawenhau efo teulu wrth edrych ar y danteithion o'i blaen nhw. Ac os rhywbeth, mae'r Miri a'r Siwn yn gwneud yr unigrwydd yn waeth i rai fel hyn, dwi'n siŵr. Wrth gwrs, mae'r Miri, mae'r byd ni gynnig yn aml yn rhywbeth ysgafn, rhywbeth arwynebol. Nid bod yn rhywbeth o'i le weithiau ar ymgolli mewn ffilm nadoligaidd neu mwynhau dianc o ofalon y byd am ryw ychydig. Ond mae'r wyl fod i beri i ryw ddedwyddwch dyfnach gael dod i'r wyneb. Os di'n mynd i fod wir werth hynny, mae eisiau lawenydd dyfnach. Yn Saesneg, da chi'n cael dau air, happiness a joy. Hapusrwydd a llawenydd neu ddedwyddwch. A dyna pam fod thema'r wythnos hon yn dipyn o her. Wrth edrych i ddyfnder yn calonau, be sydd yn rhoi gwir lawenydd i ni? Be ydy'r dedwyddwch hwnnw sy'n mynd i fod yno pan fydd yr wyl wedi mynd heibio? Hapusrwydd fydd yno wrth i ni wynebu blwyddyn newydd a holl heriau bywyd. Llawenydd sydd ddim yn dibynnu ar amgylchiadau, ond sydd yno yn nyfnder yn heneidiau hyd yn oed pan fyddwn mewn tristwch oherwydd yr hyn sy'n digwydd o'n cwmpas ac ynom ni. Mae'r Testament Newydd yn herio syniad o byd o beth sy'n creu gwir lawenydd. Un o'r llythyrau mwyaf llawen yn y Testament Newydd ydy'r un sgrifennodd Paul at yr eglwys yn Philippi. Dro ar ôl tro mae'n hannog nhw i beidio tristau, i fod yn llawen, i lawenhau. A'r adeg honno roedd o'i hun yn y carchar, efallai wynebu y ddedfryd eithaf o gael i ddienyddio. Ac eto, llawenhewch, bydde fo. Yna mi gewch chi Pedr yn ysgrifeniad Gristnogion oedd yn wynebu arledigaeth chwyrn oherwydd i bod nhw'n dilyn Iesu. Ond mae o'n deud fod ganddyn nhw
Wel, i bod nhw yn wir, yn gorfoleddu a llawenydd anrheisadwy a gogoneddus. Mae'n lawenydd mor fawr, fedrwn nhw'n ffeindio geiriau i ddeud yn iawn amdano fo. Wel, dyna da ni eisiau meddwl amdano fo'r wythnos hon. Beth all roi'r math hwn o ddedwyddwch i ni? Ac fel paratoad, beth am i ni gyd feddwl cyn bore fori? O ble da ni'n cael yn dedwyddwch? Beth sy'n rhoi gwir lawenydd i ni?